Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 1:30 wa wĩoo wa thanthatũ wa matukũ 15 mwei wa katatũ mwaka wa 2025. Nĩna ũkethya na ndisyoka ngũtandĩe kĩla tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩ ta wa Caroline Mweni wa Mũteti na Sharon Ndinda nĩwe ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko mbee twĩamba ũkũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũendeea kũmũtũla mũtĩ President Ruto kwa maũndũ ala maendee kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Raila kũthingĩlĩĩla kana kumya Ruto ũsumbĩnĩ kũimina mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ. Francis Mwangangi kũkũlya silikalĩ ĩkalaate kũthĩnĩkĩa ũiiti na kĩsomo. Na PS Mweke kũkũlya ekali ma Kitui maikavũthĩĩsye silikalĩ nĩ kana maendeeo kwoo moneke. Vilingi wa maũvoo. Na tũyambĩlĩlya, ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũmũnthĩ nĩwavika kyathĩnĩ kya ũlilikano wa mũtitia Justice Kasanga Mulwa, na kĩla kyatwaĩw'a mũsyĩnĩ kwake kũya Lukenya, eatĩanĩte na atongoi angĩ ala nĩ seneta wa Makueni Dan Manzo, Speaker Douglas Mbilu, wokili Ndegwa Njiru, na angĩ aingĩ. Kalonzo nĩwaneenea maũndũ me kĩvathũkany'o makonetye silikalĩ, ta masyĩtwa 10 ma kũtw'ĩĩwa na ala mamũkonetye President William Ruto ũtongoinĩ wake, maũndũ makonetye nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, ndeto sya President ikonetye syavati, maũndũ ma mĩao, kũteka nywala kwa Akenya, katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya 10 kya mboya sya kũmũlilikana mũtũtia Justice Kasanga Mulwa, kĩla kyatwaĩwe mũsyĩ kwake Lukenya East, kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kalonzo nĩwaendee ũtũla mũtĩ ũaani wa volisi kwa ene nthĩ ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa vaa Kenya, o ũndũ ũmwe na President Ruto kũendeea kwananga ũnyanya wa nthĩ ya Kenya na nthĩ imwe sya nza, ainengana ngelekany'o na kĩko kya oyu mĩtũkĩ vala ĩkundi yĩmwe kuma nthĩ ya Sudan ĩneetĩkĩlilwe kũlika vaa Kenya na kũtangaasa silikalĩ ĩngĩ ya kelĩ ũvĩtũkanu na mĩao ya nthĩ ĩsu, aiweta ita syĩko itaĩlĩte. People are still angry. You can't appease them by driving around the streets of Nairobi, killing foreigners, inviting foreign rebels to the country, declaring parallel governments in this country. And then you see what has happened. The generals in Khartoum have now said no imports of Kenyan tea to that country. And this is a tea drinking country. See some of these, even in terms of diplomatic conduct, a messy situation. The state of the nation is actually a mess. Nĩwavũthĩĩsye vaasa ũneeni wa President ũla ũnaumisye kyumwanĩ kĩthelu e ndambũkanĩ yake ya kĩmaendeeo kaũndĩnĩ ya Ilovi ya kwasya anewe masyĩtwa mavike 10 meanane na myaka 10 ĩla waĩlĩte ũsumbĩka. Aiweta mesilya make ta mate maseo. Ĩngĩ aiweta walany'o ũũ ũnawetie wa kũnengana masinĩ ya ũseũvya syavati milioni 1 ũnewe Mama Mboga athũkũme wĩa ũsu na moko make. Even William is corrupting chapati. He says his name is El Chapati or Chapo, El Chapo or something. I don't know how, you know, it's a basically good idea to eat chapati. But why don't you give Mama Mbogas in Kangemi, in Utawala, Mama Mbogas in Mathare to make those chapatis and give them a contract to supply to Toi Primary School, to other places? So confusion even then. And he says that he has been given six names. He's waiting for them to be 10 so that he can get his 10 years. I think it is, I think the mental health is the situation here. I think we have to check on the mental health of the chief executive of this country. That he thinks by giving him 10 names, and they are all very well elaborated, that translates to 10 years. Nĩwaweta ene nthĩ ta manoetw'e nĩ silikalĩ ĩĩ vala kwĩ matukũ 26 mwei wa thanthatũ mwaka mũthelu, mavenie mbunge vinya wayo kwa kũlika vo maitũmĩa vinya ũla manengetwe nĩ katiba ka nthĩ ĩĩ. On the 25th of June last year, Parliament was impeached by the people of Kenya, exercising their right under Constitution 2010, a proper legacy handed over to us by Mzee Kibaki, and of course, those of us who are there, yeah. They say under Article 1, the sovereign power is vested in the Kenyan people, belongs to the Kenyan people. And the people can exercise it in two ways, either directly or through their elected representatives. Now, the elected representatives failed them by coming over this overtaxation and the burden and kila kitu. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ wakili Ndegwa Njiru, ũla waweta kana nthĩ ona ĩkethĩwa yĩ na katiba kaseũvĩte ata, ũla ũtongoesye ate na mĩtuo mĩseo ĩyĩsa kũendeea. Vala ũmwe katĩ wa amũika ala mateketwe nyera, Bernard Kavuli, wenda Kalonzo etha akoosa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ, emina syĩko sya ũtekani wa nyera vyũ va Kenya. Even with the best constitution that we have, we still have abductions. Why? Because of the character of the individual. This young man is a survivor of the brutality and the impunity that is reigning in this country. I and His Excellency Kalonzo Musyoka represented him in court when he had been abducted. If we had a good man, a man who knows what it means to respect the law, this young man would not have been abducted. And to me, if this congregation agrees with me, I would put His Excellency Kalonzo Musyoka as the first bet for this country. I survived the abduction. I didn't come home in a casket. God saved me. And we continue to fight for this country. Sisi hatuuziwi uoga. We are very strong. We remain to be brave. Na God willing, I'm sure when Mheshimiwa Kalonzo takes over in 2027, we'll never hear about these things again. Joseph Kitheka, ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ve na vata wa silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kũthĩnĩkĩa na mĩtũkĩ mathĩna ala maendee na kwĩkalĩĩla ene nthĩ, na mũno ngalĩkonĩ ya kĩsomo na ũiiti. Ũũ nĩ kwonana na ũneeni wa mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, aineena nza wa kanisa wa Cathedral Masakũ, vala waweta kana nĩ ũndũ wa ũmakya kwona silikalĩ ĩte kũthĩnĩkĩa mathĩna asu na yĩendee na kũvĩtya mavata moo mbee na kũneenanĩsya syĩndũ ingĩ ite ũtandĩthya mũnene ta syavati. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ndaneenea misanĩ mwanya ĩla yatwaĩwe vaa kanisanĩ wa Katoleki wa Cathedral, nĩwaelesya kana ve na vata silikalĩ nene kũthĩnĩa mathĩna ma kĩsomo na kũlekya ilovia ila syaĩlĩte kũtetheesya walany'o ũsu wa kĩsomo kana capitation. Niombe serikali kuu tuache saa yote kusikia hii story, unasema tunatuma siku hii, tunatuma masaa haya, tunatuma wiki hii. Please, be merciful to our students. Be merciful to our education sector. Let us mind about the education, the Kenyan education system, the Kenyan education, the standards. Kwa sababu wakati tunadileisha kutuma fedha shuleni zetu, inamaanisha kuna upungufu and the quality cannot be guaranteed. So going forward, please, waziri wetu wa fedha, waziri wetu wa elimu, tafadhalini, haya mambo yaangaliliwe, ndio watoto wetu na education sector iweze kuendelea na iweze kukua stable, ikuwe na hiyo stabilization. Wa ĩvindanĩ yu, nĩwaendeea na ũthingĩlĩla kana ve na vata wa walany'o wa ũiiti wa SHA kũlũngwa, na elesya kana nũndũ wa ũmakya kwona o namo maovisaa ma ũiiti maitĩsya kũandamana kumana na ũvalũku wa walany'o ũsu wa ũiiti wa SHA, ũla yu ũtumĩte ene nthĩ aingĩ maendeea na ũthĩna. Hii maneno tumezungumzia kwa siku mingi sana, ambayo tumetoka NHIF, tumekuja SHA, SHI, which is not working. Tumesema mara mingi, kama Council of Governors wamesema this thing is not working. Sasa wahudumu wa afya pia wamefuata huo mtindo, huwa specialist wanasema this SHA is not working. It is high time I ask, they say, if it is working, you can improve, don't change. If NHIF was working to certain degree, please, we can add more changes so that at least we can offer universal quality health to Kenyans. Lakini the way it is, tunaendelea kulia, haifanyi, na ilhali Wakenya wanatozwa fedha nyingi. Ĩngĩ nĩwenda mũsumbĩ na atongoi ala angĩ maiye mavata ma ene nthĩ mbee vandũ va ũneenanĩsya syĩndũ ite na ũtandĩthyo o na ũmwe kwa ene nthĩ. Wanaofunzwa wanafanya maandamano, wanafunzi wenyewe wanafanya maandamano, wanaofunza wanafanya maandamano, na ilhali tunaongelea maneno ya chapati milioni 1. Sasa hiyo inasaidia na nini? Afadhali tuangalie what can build this country, and it is education, it is health. If health is not guaranteed, definitely we are going to have a challenge. Na maombi yangu siku hii ya leo, na wakati huu tunaendelea kuomba na kutubu dhambi zetu, wakati huu wa hiki kipindi tunaomba sana. Ni wakati mgumu, ni wakati tunamuomba rais wetu na serikali ya Kenya Kwanza, tafadhalini angalieni masilahi ya wananchi wa Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral, kauntinĩ ya Masakũ. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũĩthya wa indo PS Jonathan Mweke nĩwakũlya ekali ma kaunti ya Kitui maikatũmĩke nĩ ateti naĩ kũvũthĩĩsya silikalĩ nene, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ Ũkamba ũũtalwa kwĩthĩwa wĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. Mweke aneenea ndeto ii ĩla ĩkomanĩte na makundi ma amwaitũ kuma kũndũ kĩvathũkany'o Kitui, vala wamaĩa tũswii 1600, ayasya kana kĩsio kĩĩ nĩkĩtiĩlĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo, na ethĩwa nĩmekwenda kũtethw'a nĩ silikalĩ, maikalikĩlĩĩle mĩlatĩ ĩla yĩendee kwa oyu. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa indo silikalĩ nene, Jonathan Mweke, nĩwakũlya Akamba maeke kwenda kwingĩanĩsw'a nĩ ateti kũlea mĩlatĩ ya silikalĩ nene. Mweke ew'ĩte kana Ũkamba ona kwĩthĩa wĩthĩĩtwe wĩwetwa kwĩthĩa wĩ ngome ya ũlei, ene nthĩ mayĩele kũlea mĩlatĩ ya silikalĩ ya oyu no kana isio sya Ũkamba ikwate maendeeo. Mweke awetwa kavindanĩ kala wakomana na ma amwaitũ ala maseũvĩtye ikundi vaa kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa ward ya Kĩthumula kwa Mũtonga Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kũnengane tũswii 1600 twa kĩmanthĩ kya silingi 800,000 kwĩ ikundi isu no kana kwĩana kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Ĩla tũnakwatie soko nene mũno ya nyama, na andũ ala manendaa kũũa mbũi sitũ masya mekũũa mbũi tondũ twĩ na maũwau maingĩ mũno ma mbũi na ng'ombe. Na serikali yasya ĩtũkũka kũnengane vaccination kwa mbũi syonthe na malondu na ng'ombe. Na Akamba mwatavw'a mũlee. Yu mũkalika sokonĩ ĩsu ata kethĩa nĩmũleile? Na vaccination ĩmwe, dose ĩmwe ya kyanjo kyu nĩ silingi, almost silingi 200. Ĩsu nĩ capital mwanengwe nĩ serikali ya 200 for each cow and each goat, na mũlea. PS Mweke aiweta kana kũthũkũma na silikalĩ ya oyu nĩkw'o kũtonya ũtethya Ũkamba kwĩsĩla kũkwata maendeeo, na aweta ĩvindanĩ yĩĩ Mũsumbĩ William Ruto ũendee na kũvangĩa ndambũka ya Ũkamba, mo ta atongoi nĩmaĩle kũthũkũma kwa vamwe no kana Ũkamba ũkwate maendeeo. Maisha nĩ maku, afya nĩ yaku. Ala meũmũtavya mwĩkalike maũndũ ano ma ũiiti, mo mena insurance private. Mawaa, andũ ma family yoo mawaa, nĩmendaa sivitalĩ sya private mauitwa nesa. Mweke nĩwathuthya amwaitũ aa kũtwaĩĩsya ũĩmi woo wa kũea ngũkũ, vala wawete namo ta silikalĩ mekũmamanthĩa soko vala matonya kũthoosya ngũkũ syoo na mĩlatĩ ĩla ĩngĩ ĩkwetwe mbau nĩ silikalĩ nene. Na ũmũnthĩ nĩtũete ngũkũ 1600. Na yu twĩ na mũradi kũno Kitui tũnengane mbũi 4000. Total value 60 million Kenya shillings. Mũnengwe nĩ serikali ĩno mũlea ya William Ruto. Ya mũtethya Akamba, kana mũtwae maisha menyu mbee na mũsomethye syana na mwĩkale ta angĩ malikĩte nthĩnĩ ya serikali. PS yu atamanĩtye na ndongoi ingĩ kuma vaa kauntinĩ ya Kitui ila siendeea na kũkũnĩa maleve mbaĩ ya Mũkamba kũthũkũma na silikalĩ ya oyu. Na tũkũlya atongoi maitũ mololoe ngoo, mathengee mũsumbĩ nĩ kana tũtetheke nthĩnĩ ya silikalĩ. Twĩkwatĩle mwekeo atũlikye katika silikalĩ. Vau nĩvo tũtonya kũtetheka. Vau nĩvo vatonya kwoneka lelũ wa lami. Vaa kaũntĩ ndwĩsa kwona lelũ wa lami, nĩvo nĩnatindaa. Vau nĩvo vatonya kwoneka transformer. Vaa kaũntĩ vai transformer. Vau nĩvo vatonya kwoneka mũnanga. Vaa kaũntĩ vai kyaũ? Vai kĩndũ. Andũ maitũ, nũndũ mwekeo nũtheeie na ũkatũtwĩ, tũmũkwate kw'oko, tũkwate silikalĩ. Amwĩtwa namo nĩmelesya ũtanu ĩtina wa kũkwatwa kwa kwoo kwĩsĩla wĩainĩ wa ngũkũ vala menda matetheew'e kũkwata sitima na kĩw'ũ, no kana kũtwaĩĩsya wĩai wa ngũkũ vate mathĩna. Nĩtũkwenda ithyonthe tũtetheesye ũvoo wa kũea ngũkũ mũno mũno capacity building. Capacity building ĩthaa ĩ nzeo mũno. Nĩtũkwenda market ya ngũkũ nĩ kana twevukane na middlemen. Nũndũ twatangĩlanwa na andũ asu, nĩtũvenawa ngũkũ ĩvinda yĩĩ tũkĩte kũete syana sukulu, tũkwata kana kw'oko ngalĩko ĩmwe na kw'oko kũngĩ ngũkũ. Na twakomanĩa vau nzĩanĩ twĩvenwa nũndũ twĩsĩ ũndũ ũngĩ na tũi vandũ vangĩ tũtonya kũtwaa ngũkũ sitũ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Profesa Joseph Nzioki, mũteti na mũsomi kuma Masinga kauntinĩ ya Masakũ, eweta vena yanya katĩ wa ũndũ amwe ma atongoi asakũe mbungenĩ ya katĩ methĩĩtwe maikwatĩanĩa na kũthĩnĩkĩa ene nthĩ maũndũnĩ ta kĩsomo. Nzioki eweta mathĩna ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩte mũtalatala mweũ wa ndĩvi sya fees wa imanyĩsyo nene nũũtuma amanyĩw'a aingĩ makosa kĩsomo na atongoi nĩmaĩlĩte kũkitĩa mawalyũku nthĩnĩ wa mũtalatala ũsu. Nzioki o ĩngĩ nĩwaweta atongoi nĩmaĩlĩte kũkwatĩanĩa na ene nthĩ kwaĩlya iwango sya kĩsomo isionĩ sya ndũanĩ nĩ kana kũea na kũkĩlya nzyawa itonya kwĩyũngamĩa matukũnĩ mokĩte. Aineenea ĩkanisanĩ ya Saint James Katoleki ya Kalakala kavindanĩ ka ũmbano wa ngwatanĩo ya amwaitũ ma Katoleki, CWA, Profesa Nzioki nĩwamathuthya amwaitũ aya kũkwata mbau syana kĩsomonĩ na kũsiea kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Ben Musawe na maũvoo. Profesa Nzioki aineenea ĩkanisanĩ ya Katoleki ya Saint James ya Kalakala, yuyu ewete ta vethĩĩtwe na yanya katĩkatĩ wa ene nthĩ na amemba ma mbunge ya katĩ nthĩnĩ wa ũndũ methĩĩtwe maikwatĩanĩa namo, nĩkwĩtha ambunge amwe methĩĩtwe mateũkitĩa maũndũ ala meũthĩny'a mwene nthĩ. Ainengane ngelekany'o ya mũtalatala mweũ wa ndĩvi sya kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ, ũla ũkũweta ta ũũtuma amanyĩw'a aingĩ makosa kĩsomo nĩ kwa atongoi ma kũũlũnga. Na tũi make sure syana isu siũkauma university, nĩtweethwa na funding model nzeo, wĩsaĩthĩa kana watwaa university, nũndũ katika parliament nĩtwaĩle ũvĩtĩthya mũswada ta yu ala mena syana syĩ university, kweka none na moko, ala wĩna kana ke university. Nĩmwĩsĩ kwĩna mathĩna ma funding. Syana nĩsyaendie sya apply HELB, ĩtw'ĩka HELB ndĩkw'o. Kwoou syĩndũ isu nĩsyo atongoi maĩlĩte mayũkitĩa, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa kana kaku kamina form 4, kenda nĩ kai college kana kai university, funding ĩla yĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ, kana kaku nĩkatonya kũ benefit in good time. Nzioki o ĩngĩ nĩwaweta atongoi nĩmaĩlĩte ũkwatĩanĩa na ene nthĩ nĩ kana kwaĩlya iwango sya kĩsomo isionĩ sya ndũanĩ, na ĩngĩ kũea na kũkĩlya nzyawa ĩtonya kwĩyũngamĩa matukũnĩ mokĩte, namo asyai maikwata syana mbau na kũsiea kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Mũtongoi nĩwaĩle ĩtha i connect na andũ, akoka vala mũĩ, tondũ inooka, mũkekala nthĩ, mũkasũanĩa vamwe, kenda no andũ meenda kũĩthya ngũkũ, andũ aa tũtonya ũmatetheesya ata? Nũndũ ũmũnthĩ ũũ, kĩla mũndũ vava nũkũiũya mũsyĩ, tiw'o? Kĩla mũsyĩ vaa nũũtoa, tiw'o? Lakini wĩthaa wĩ ũndũ wa maana mũno ĩla kwaku kũũtoa, wendie, wamantha lĩu, wamantha mbesa, wesa kwĩthĩa ndũĩkova kwa mũtũi, ndwĩ na makoani, ene, ũkesa kwĩthĩa we mwene wĩ na ũwezo wa kwĩmanthĩa ũkwati. O ĩngĩ, Profesa Nzioki nĩwamathuthya amwaitũ kũka vamwe, kwĩkĩana vinya na kwĩana kwa vamwe, vate kũmantha ũtethyo maũndũnĩ matonya ĩsa ũmathĩny'a ĩtinanĩ. Kenda ũtesaa mboka, kenda ũtesaa kĩkĩ, inyw'ĩ ene nĩmwambĩĩa kwĩthwa na mbesa syũ circulate nthĩnĩ wenyu, lakini ti ila mbesa syĩkuma na andũ kũya, mũndũ akoka akakwĩa nũngũne mbesa, lakini ti mbesa ũkwenda. Ũũ nĩ ayĩsĩa ng'ombe, ũũ nĩ ayĩsĩa mũlaũ. Yu wambĩĩa ũtw'ĩka masikini, tiw'o? Ila syĩndũ syaku wamanthie na vinya iyambĩĩa kwoswa, lakini inyw'ĩ ene mũyĩkĩana vinya, syĩndũ isu ikavikĩa na kwĩthĩwa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea mũndũ Ben Mũsaũ nũndũ wa maũvoo asu. Tũyosa mawoni ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Mũtongoi Pato aĩte, Raila nĩwe ũtw'ĩkĩte watermelon wa w'o yu ĩtina wa kũtũsaliti, nĩw'o ekwona Ruto e mũseo. Osa ũvoo yu 2027, we na mũnyanyae nĩ Bondo Express with wheelbarrow. Akamba mose ivandĩ yu nĩ mana nĩ kana tũvalaany'e mũtwaano wa handshake, na ĩndĩ nĩmo mawoni ngalĩkonĩ ya Facebook. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ na mũvea waku nũkwĩthwa wendee na kwĩloela vilingi wa maũvoo. Eka twambe kũthi ũthũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ mũndũ mũtesi akwa. Sisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ ũũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yako. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩna ũthokya nĩ kana kwaĩle mũvango wa silikalĩ kũmaĩva andũ akũũ kana Inua Jamii. Yu ene nthĩ nĩmakũlw'a kũtetheesya andũ ala akũũ kũkwata lainĩ sya simũ kũla makatũmĩawa ilovia nĩ silikalĩ nene. Nĩ wĩtano kuma kwĩ Caroline Kathambi, ũla nĩ DO kuma Matũngũlũ, aiweta ũalyũku ũla wĩkĩtwe nĩ silikalĩ nĩ wa kũtheesya kwololosya ĩseso ya kũmaĩva ala akũũ, na no nginya maatĩĩe mĩtalatala ĩla yalanĩtw'e. Kathambi ĩngĩ nĩwathuthya ene nthĩ kwosa matambya ma ũthamĩĩsyo wa itheka sya kũtiĩwa, kana land succession, nĩ kana kwĩsũvĩana na kũthoosya itheka ite na mavalũa. Aneena kĩĩ ũmbanonĩ ũmwe wa maũndũ ma ũsesei kũũya Kyanzavĩ. Boni Mũtisie na maũvoo. Mwandu Karo Kathambi elesya kana ĩseso ya kũnengea andũ ala mena myaka mingĩ ilovia sya ũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩla mũthenya syĩthĩĩtwe iikumbĩlwa nĩ mathĩna angĩ, na ĩngĩ kũtũmĩa ĩvinda yĩasa ĩla meũkwata ilovia ithi mathi mavenginĩ kĩvathũkany'o. Na kwĩthĩwa yu maũndũ maendee na kũalyũka na wĩthĩa na ĩseso yĩĩ na mathĩna, no nginya andũ onthe methĩwe na lainĩ sya simũ. Vaa yumya wĩtano kwĩ ene nthĩ ala mekalaa na andũ akũũ mamatetheesye kũkwata lainĩ sya simũ, no kana maikavĩtwe nĩ ĩseso yĩĩ kana kũvĩngĩĩsĩka ĩla meũkwata ilovia ithi. Pesa ya uzeeni, tunahama kutoka kulipwa kwa ile tulikuwa tuna mfumo uliokuwa wakati uliopita, tunahama e-Citizen. Lazima kila mmoja wenu, hata kama ni mkongwe kwa njia gani, akuwe na telephone number. Sawa sawa? Kwa sababu pesa itaingia kwa namba yake mwenyewe. Kwa hivyo kama wewe umekuwa ukichukua na huyo mama ama baba ana namba ya simu, tafadhali enda umfanyie registration, akuwe na namba ambayo atasajiliwa nayo, ndio pesa itakuwa inaingia kwa hiyo namba. Tumeelewana? Tafadhali, najua chiefs wataendelea kutueleza hiyo ujumbe, ndio tusiachwe nje kwa hiyo forum ambayo ni wakati ambao tunasonga na wakati. Ukienda digital, tunasonga digital pia sisi. Natumainia kwamba tumeshika hiyo na tutafuatilia. O ĩngĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwamakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũthoosya itheka sya ũtiĩwa vate wĩw'ano kana kũthamĩĩsya masyĩtwa ma itheka ithi. Eweta kana aya nĩ makoani maingĩ maumĩlĩte isionĩ ithi, na ve waĩlu yĩla mũndũ atiwa kĩtheka ũkwenda ũkĩthoosya akwate mavalũa na kwĩvetana na maũndũ ala matonya ũmalikya mathĩnanĩ ma itheka. Vile vile tunataka kuwahimizi sana, tafadhali tufuatilie sheria ile ya kuuza mashamba. Usiuze shamba ya deceased kama hamjafanya kitu inaitwa succession. Hiyo inakuwa ya kwamba ni intermeddling with a deceased person's estate, ambayo unafaa kupelekwa wapi? Kotini. Kama shamba ilikuwa ya babu, muwefanya succession, isome jina yako ndio uweze kufanya nini? Kuuza. Tafadhali tufuatilie ile mipangilio ambayo imewekwa ndio tusikuwe na issues zile tuko nazo. Kathambi ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ ũkwatana na maovisa ma ũsesei na nyũmba kumi kwaĩlya maũndũ kĩvathũkany'o ma mũuo. Ĩweta syĩko sya kũimya thaũ ta syĩendee na kwongeleka na syana nini kũnyamaw'a, na ve waĩlu ene nthĩ matũmĩe nzĩla syaĩlĩte kũmina mathĩna ala meũmekũmbĩla vate kwosa maũndũ mate maĩlu. Maneno ya security, naomba kila mtu tuweze kuwajibika kwa mahali tuko na tuchunge watoto wetu. Cases za defilement ni nyingi sana, tuhakikishe kwamba zimeenda chini. Wakati pia wa, inaitwa nini, suicide. It is very unfortunate kwamba watu wetu wanajitoa uhai. Tafadhali tuweze kuongea na watu wetu, ndio tuwe, kama kuna jambo liko na shida, tuweze kuwajibika na kuongeleshana. Hakuna jambo linashindikana wakati watu wanafanya nini? Wanaongea. Naomba ya kwamba tufuatilie haya yote na najua tutaenda vizuri. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, amemba ma mbaĩ ya Majengo kuma sub-county ya Mvita ungu wa ngwatanĩo ya Majengo Community Organization nĩmakũlya ngavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir amose kĩwanza kya kũthaũka kya mbaĩ ĩĩ kĩla kĩ kauntinĩ ya Mombasa. Aineenea mbokanĩ ya iftar ya kũtũngĩanĩa mbaĩ vamwe kũya Saife Hall Sabasaba, mbaĩ ĩĩ nĩyenda ngavana akalate kũmatũngĩĩa itheka syonthe ila syĩ kauntinĩ ya Mombasa. Abdallah Ibrahim, mwene kĩvĩla wa mbaĩ ĩĩ, nĩwaelesya ta vena inengo mbingĩ syaĩte nĩ kũkosa vandũ va kũsiĩmĩa. Angelina Musee na maũvoo. Maineenea kĩkalonĩ kĩla kyetete vamwe ngwatanĩo ya ekali ma Majengo na ĩla ĩ sub-county ya Mvita, nĩmaumya wĩtano kwĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, kũĩkĩĩthya kana iwanza ila iminanĩte na kwoswa nĩ itonga nĩsyavikĩĩa kũthoowa nĩ silikalĩ na kũtũngwa kũla kwĩ ene nthĩ nĩ kana kwovosya amũika na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na mĩtuo ĩtaĩlĩtye kyelelo kĩnene ne kũendeea kũkĩlya inengo syoo kwĩsĩla mathaũ. Kauli mbiu yangu ambayo nataka kumalizia nayo ni kuhimiza gavana wa Mombasa, kwa sababu sisi tunajua yeye ni mmoja katika wale members wa kikosi ambacho kimewekwa. Kuna pesa za serikali zinaletwa kuangalia kununua ardhi na kuwapatia watu. Mimi nawaambia kwamba jambo la kwanza wangeangalia hawa ni kuangalia kwamba viwanja vya michezo ambavyo viko katika mikono na titles za watu wengine, kwanza hivi viwanja vinunuliwe so that county wa own vile viwanja. Mfano mdogo nitakupa haraka haraka ni kiwanja cha Kishada Mwandoni. Kile kiwanja katika pesa za kwanza zikiingia, kinunuliwe kiwanja cha Kishada. Na Changamwe kiko hivyo hivyo, na Likoni viko hivyo hivyo, hivi viwanja vimilikiwe na county ili kwa niaba ya wananchi wa watu wa Mombasa. Nĩmaweta kana iwanza mbingĩ na ila syĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa niminanĩte na kwoswa nĩ itonga, ũndũ ũla ũtũngĩte ĩtina inengo sya amũika kwĩsĩla mathaũ vala yu meekaĩla silikalĩ kũmakwata mbau kũkitĩa iwanza ii. Ujumbe tunaotoa umma ni ushirikiano ili kuweza kuwasaidia wenzetu vijana especially walioko nyuma yetu, ambao kwa sasa hakuna namna yoyote, hatuwezi kabisa kukuza vipawa. Jambo la kushangaza, hata jana pia huyu mkufunzi mpya wa kikosi cha taifa tumechukuliwa mtu mmoja tu kwa timu ya Bandari. Hakuna, na vipawa viko, lakini namna ya kuvichipuza na vionekane hamna. Tunashukuru tunaye mwenyekiti wa FKF ambaye ametupa ushirikiano wa hali ya juu sana, na tutashirikiana naye ili kuhakikisha viwanja vimepatikana na vipawa vimekuzwa kwa maisha ya mbeleni ya vijana. Ĩngĩ ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩmakũlw'a kũkwatĩanĩa nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩĩa kũthĩnĩkĩa mathĩna ala makũmekũmbĩla ene nthĩ nĩ kana mavikĩĩe kũsonga na mbee. Tusipokuja on board tukatetea ardhi ambazo ni za community yetu, itakuwa very difficult. Alafu jambo ambalo nataka kuambia watu wote kuwa hakuna mtu ametuzuia, hakuna mtu ametuzuia, ni sisi wenyewe, na sisi tunatarajia watu watafanya. Tusipofanya sisi, nani atafanya? Kuhusu Ziwani Ground, msipofanya nyinyi, nani mwingine atafanya? Ikiwa wangoja county kutetee, utangoja sana. Ukingoja national government ikutetee, utangoja sana. So ile pressure tulipata kwa wakazi wa Majengo ni kuwa, kwa nini sisi, ikiwa tunaweza kufanya mambo yale, kwa nini hatuunganishi umma? Ndio leo tumekutana hapa. Hii hapa tumefanya without funds from no politician. We have no problem with politician, ni ndugu zetu, lakini we did not take any single cent from politician, and this is not a political meeting. Hii ni gathering ya sisi tukutane na how the community, we can give the community power to show that they can do things for themselves. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Sivitalĩ wa Kenyatta University Teaching and Referral Hospital nũkwĩthĩwa yambĩĩsya mothũkũmi ma kwĩkĩa mbio kana kidney transplant kwa ĩvinda ya mwai ũmwe yu. Ũthũkũmi ũũ na ũla wĩthĩwa wĩ wa mbee vaa Kenya wĩtuma Akenya aingĩ matetheka na kũsiĩa ngalama ya ũiiti ĩla methĩĩtwe mayĩsĩla yĩla meũmantha ũiiti nthĩ sya nza. Doctor Zainabu Gura, na ũla ũngamĩte ũvonge wa executive sivitalĩnĩ ũũ, nĩwaelesya kana kwĩkĩwa mbio nĩ kwĩthĩwa kũyũngamĩwa nĩ mũvango wa ũiiti wa SHA. Aneeneie ndeto ii kyathĩnĩ kya kũlilikana mũthenya wa mbio nthĩ yonthe, World Kidney Day, sivitalĩnĩ ũũ. Nake Doctor John Njogu, na ũla ũngamĩte maũndũ ma ũiiti wa mbio, nĩwakũlya Akenya methĩwe maisiw'a mbio syoo kĩla ĩvinda nĩ kana matonye kwĩkala mena ũima woo wa mwĩĩ. Are your kidneys okay? Thank you. We are preparing patients, and within a month, we are actually going to start our first kidney transplant in Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Several are undergoing preparations. The first one is ready, the first pair is ready, but we have several pairs that are undergoing preparation towards a transplant. NHIF used to cover the operation for the transplant only. Therefore, the patient had to bear the cost of the pre-operative care and also the post-operative care. And therefore, what happened is that the patients were scared. So after you have received a transplant, the financial burden of the post-operative care was actually discouraging patients for seeking what? Transplant. So one thing again to be thankful for is that the Social Health Authority is covering the pre-operative, the operative, and the post-operative care. So that's another thing to be thankful. Nilienda hospitali ingine ile sitataja jina. Vile niliambiwa, "Hii ugonjwa yako haijawahi onekana na mtu." Nikajaribu kuangaliwa, wakasema, "Hii labda uende Kiambu, labda upelekwe referral." Au unajua hata hapa sikuwa najua ni wapi. Wakati nilifika hapa, nilipata Dr. Jogo. Huyo ndio aliniambia, alinipima, akaniambia ni kidneys. Lakini kidney, vile nilianza kama mchezo. Naweza kuambiwa ni mtu ati, kama vile nilikuwa nasikia watu wakicheza hapa, vile mtu anasema vile anaenda chemist, unanunua tu madawa. Kwanza wanaume wanajiambianga ati niko na gout. Unaenda chemist, unanunua dawa, unakunywa, unakunywa, finally ndio inilete hapa. Wakati nilikuja hapa nimetibiwa, kwa sababu hata vile nilikuwa mbaya zaidi, hata singejipeleka na mikono, hata singejipeleka hata na miguu. Hata nilikuwa napelekwa na kitanda tu. Lakini finally, mimi ndio huyu, niko na miaka 6 nikiwa hapa KU Referral. Ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa kũmũveta President William Ruto kĩvĩlanĩ vamwe na silikalĩ ĩla yĩvo. Aineena mathikonĩ ma mũtwai wa ndeke ũthyũmũĩe wĩa Colonel James Nguyo Gitai Manzoni, kauntinĩ ya Masakũ, Raila nĩwaendeea kũtũla mũtĩ ala maendee kũleana na ngwatanĩo yake na mũsumbĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũũmwe ya broad-based. Nĩwavũthĩĩsya ũneeni ũla wĩthĩĩtwe ũinyaĩĩkw'a mĩtandaonĩ wa Ruto Must Go, aithingĩlĩĩla kana kũmumya Ruto kana silikalĩ ĩla yĩvo kĩvĩlanĩ kũimina mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ. Ben Musau na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko Manzoni, kauntinĩ ya Masakũ, mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kwĩsĩla ũneeni wake nĩwavithũkĩe ala methĩĩtwe maivĩnga ngwatanĩo ya ũthũkũmi katĩ wa President William Ruto nake nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad-based. Bei ya chakula iko juu, ushuru iko juu sana. Mambo hii ya ni ufisadi imepanda. Ndio sababu tukaweka ile nini mkataba, tumeweka 10 point agenda. Na hiyo 10 point agenda sio usalata. Wewe unataka tufanye namna gani? Kama kuna njia nyingine. Raila eweta kũmũvetanga President William Ruto kuma kĩvĩlanĩ kũyĩsa ũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya, ĩndĩ kũtonya kwongelanga mathĩna aya. Unasema Ruto aende, Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike? Mbele pale Ruto aende aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende abaki pale. Baadaye Kindiki aende, weke mtu mwingine. Hakuna haja. Aithingĩlĩĩla vata wa demokrasia na syama mbingĩ, Raila nĩwamathuthya Akenya o vamwe na atongoi kwĩvetanga na ũteti na mayĩtha na wũmĩĩsyo nginya mwakanĩ wa 2027, vala memũsakũa mũtongoi ũla mekwenda. Aiweta ũteti wa oyu ũtonya ũkwamya maendeeo. 2027 itafika, lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku ingine. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5 yote mfululizo, nchi haiwezi kuendelea mbele. Manake mkiweka nchi katika hali ya campaign, kelele mingi zaidi, kuna kazi inafanyika. Mpaka kuwe na wakati ambayo kazi inafanywa, alafu baadaye tunarudi tena kwa campaign. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Hiyo ndio mimi najua, ndio sababu unaona baba ako hapa, na mimi nilisema, niliuliza Wakenya kama mnataka niendelee, wakaniambia endelea. Baba aendelee, siendelee? Aendelee, siendelee? Sasa umesikia, amejibu wewe jamaa. Si wametoa majibu? Si wametoa majibu? Sisi tunajua wakati ile ya kampeni ikifika, hiyo wote wanaume wajitokeza. Ũneeni wa Raila ũka kavindanĩ ka ngalĩko ya ũlei o vamwe na ala methĩĩtwe mailũnga silikalĩ methĩĩtwe maisukumĩĩa kwĩvetanga kwa President William Ruto kuma ovisinĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, maũvoo asu make Mũsaũ nĩmo motũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ Tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fare ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota. Ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Nĩtwasyokethya ĩngĩ na nĩna ũthokya mũnene wa maminista, ũla ĩngĩ nĩwe minista wa maũndũ ma nza, Musalia Mudavadi, nĩwatongoesya ũmbano wa kũthingĩlĩĩla ũseseei wa nthĩ ya DRC kũũya Ilovi. Ũmbano nĩwaneenanĩw'a matambya ma vata ma kũete wĩananu na ũũmwe nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya ũseseei mwaĩlu. Atongoi kĩvathũkany'o nĩmaĩkĩĩthisye kĩthito kyoo kya ũkwata mbau matambya ma kwaĩlya mũuo. Meeting is singular. Presentation of the report of the colleagues from the defense. We also want to state that the progress of the joint EAC SADC summit outcomes by the appointment, and this is something that we will finalize, but there were proposals, if you remember, that we broaden the panel of facilitators, because it has largely been Uhuru alone. And there were proposals that this be broadened. Certain names did come up, which we will discuss briefly in the closed session. And SADC is also of the view that they would wish to add one more name to that panel. So I think I'll leave that to the closed session for a short conversation. We also want to recognize that the international community, including the United Nations Security Council, have been voicing support for this joint SADC EAC summit that was held on the 8th of February. And also lending support to the harmonization or merging of the Nairobi and Luanda processes so that we have a more coherent position where the site of all issues. We wish to underscore that a military solution is not the way out to this conflict, and we need to work and embrace inclusive dialogue involving all stakeholders, and this should be pursued so that we find a lasting solution to the conflict. Kĩeleelonĩ kya kwaĩlya nĩma ya mavakato isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ katĩ wa kũndũ kũngĩ kauntinĩ ya Masakũ, yu ve na vata wa kwĩkĩa mĩao ya kũlũnga ũthoosya kana ũtandĩthya wa mavakato. Ũũ nĩ kwĩanana na Moses Mbaluka, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ĩkundi yĩmwe ya ndũanĩ kuma Matũngũlũ, ala mambĩĩisye matambya ma kũkũna mũngũ atandĩthya ala methĩĩtwe maithoosya mavakato mate maviku na kũtuma mavakato makosa soko mbaĩlu. Moses ĩngĩ nĩwathuthya aĩmi kũendeea kwongela kĩthito kwaĩlya mawĩthyũlũlũko kwondũ wa ĩvinda yũkĩte. Nĩ ngewa ya mavakato. Nĩtwenda ũtetea mavakato maitũ ta myaka mĩvĩtu. Mavakato asu maitũ matindaa maithingithw'a, na mathingithw'a matesawa mate maviku. Na ĩndĩ matewa me maviku, kĩvakato kĩu athingithya ũyĩthĩla produce yakyo yatheea. Kwoou kĩu no kĩndũ kĩngĩ twosete sauti yakyo, wĩthĩle kana mavakato maitũ tikamatesa mate maviku, tĩkamatesa me maviku na thooa ũla waĩle. Kwoou andũ onthe matake responsibility wĩthĩle vai mũndũ ũkũtw'a kĩvakato, onetha kyaku ndwaĩlĩte ũtw'a kĩte kĩviku, onetha kĩsyaa naĩ, ndwaĩlĩte ũtw'a kĩte kĩviku ũtosete valũa. Tũsũvĩe mĩmea yitũ ĩla yĩ mĩũndanĩ, nĩyo ĩkatuna ũnĩ, nĩyo tĩkaĩvaa visi yayo ũnĩ. Vandũ va andũ angĩ kũka makatwosoa ũu laisi laisi, maikua ũthwii witũ maitwaa Ilovi tĩitiwa tĩithĩna ta yuyu, kũũ nĩ Ũkamba. Na twĩ Ũkamba twĩ ĩvakato yĩmwe 50. Yu ũisisya we ĩvakato yĩmwe 50, mwanau akayũwa mbesa siana, na we mwene wavandie kĩvakato, lakini ũyĩthĩla mavakato metewa mate maviku. Kwoou, ĩsu nĩ wasya ũngĩ tũũneena, twĩete andũnĩ, tũmee kana kũi kũte ĩvakato ĩte ĩviku. Na weew'a avinyĩĩwa mũno, wesemba wĩ kambunĩnĩ, nũndũ wakwatwa, nũtwonya license ya kambuni na ya silikalĩ ĩla ĩkũnengete kũtw'a mavakato mate maviku. Kwoou, mwolooto ũla twosete nĩ kũthesya mazingira na kũsũvĩa mĩtĩ, na tasye mĩtĩ yonthe at large, ĩla ĩkwĩtwa climate change. Ĩngĩ bado nĩ kũvanda malaa na mĩtĩ kũu soko, wĩthĩle at least bado kwĩ shade. Andũ no mevithaa myunĩ myaka yũkĩte, syana sitũ no sikevitha myunĩ mĩtĩ ĩla ithyĩ ene tavandie, na nĩ kũvanda mũtĩ na kũũsũvĩa nginya ũkaima. Amũika nĩmakũlw'a mekũnĩe na mawĩa ma mĩtandao ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Silikalĩ nayo ĩkũlw'a yaĩlangye mĩtandao nĩ kana ũkwati wongeleke. Nthĩ ya Kenya yĩwĩtwe ta yĩthĩa mũsitalĩnĩ wa mbee maũndũnĩ ma mĩtandao, vala silikalĩ yĩ na mũvango wa kũkĩlya ũkwati wa mĩtandao tondũ vonanĩtw'e mũvangonĩ wa National Digital Plan ya mwaka wa 2022 nginya 2032. Mũvango ũvangĩtwe kwambĩlĩlya isese sya intaneti 25,000 Kenya yonthe nĩ kana ĩtetheesye atandĩthya, amũika vamwe na entrepreneurs maũthũkũminĩ moo. This DDP platform will assist so many Kenyans get some earnings through just doing something online, and this will really help people alleviate poverty in our communities by just having a platform, having a smartphone, having some few network connection, and having just 20 minutes of your time. So, enrolling yourself in DDB will assist you get some few coins by just doing online tasks. And these online tasks are the normal day-to-day apps we usually use in our gadgets like mobile phones and computers. And by completing the tasks, you will have advertised the tasks. The tasks will reach more people worldwide, and more people will get to use those applications to run their day-to-day life. Mine is just to urge the young generation. Getting a job down out there nowadays is hard. You have finished college, you don't have a job, you are waiting for somebody to come and employ you. You go there, they tell you, you have to have a 10 years experience. Where did you get that experience from? So, for these online things, at least it's the best method you can earn your money. You don't have to go and ask for anybody for money, like, let's say, pocket money. You don't have to tell your mom, "Give me 100 bob." You can just earn your own money and continue. It also opens opportunities. Once you know how to work online, I understand there are so many online opportunities on the road. So it will help you, help your colleagues, help your friends, so that at least you don't stay just idle in the house waiting to be given. Saa 2 syatilĩka ndatĩka 25, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nĩ nake Sharon Ndinda, ũla waũnengelela vilingi kwa nzĩa ya meko. Mwendonĩ wa saa 3:30 nĩtũkwalyũka na maũvoo mbeange kwa oyu. Tiwa nesa.